inene alitshoni lingenaso indaba. Xola nhliziyo yami, xola mphefumulo, ngoba kaloku ayikukho ukuthanda kwakho. Kona okufa ndiyakuqalekisa, kona okufa ndiyakugweba. Xolani bantwana abasisekayo, solani zonyembezi. Nazi into yokuba uThixo simthandazayo ukhona apha, usambethe. Kodwa bongani elinxeba alinako ukuphola. Kodwa bongani ezingqaqambo azinaso isithomalalisi. Kodwa bongani ezinhlungu azinako ukupholiswa. Kodwa bongani emsebenzini ke bengumuntu olungileyo kakhulu. Akho umuntu useke waxabana naye. Yeyona ndoda bayana ithuleyo. Uba kukho into ngathi kune-conflict, ebeyithetha ngayo lizwi lakhe elincinci uba hayi mama silungiseni madoda leyo. Zame ukuziqonda. Uzasuke andishawute, ndikuphile ke indlebe, ndakumamela sana lwam. Ndiyakukhumbula ke ndakadadewethu, nangona ke besithanda ukuxabana. Kodwa mbuze kuMabhutana xa ufumene i-chance ezisithi, Mfondini wagxothwa ngubani ecaweni? Mfondini, khandixelele dabi labakho kuni madodana aseholi. Hayi mama Collins, hayi mama Collins, hayi mama azaphinda ngibonakala ecaweni. So loo nto yenzeka kuthi sonke family. Mabhutana, mntwana wam, inene undizimele. Ndiyayazi into yokuba endihleli ndikungxolisa. Ewe siza kufa, eleke bani unomda wakhe. Kodwa ke zinto zimbini, ngapha kokufa ukhona ubomi, kodwa ngapha kwamangcwaba akho bomi. Into ethetha ukuthi lutsha lasekhaya eleke bani funeke Xa uzafika ebusuku usivuse sihlale nawe. Othi xa ekujongile ngamehlo, ndithetha ngomntana. Othi xa ekujongile ngamehlo, akujonge ngamehlo thando. Unobubele lo mntana, unothando. Ezo memories zawuhlala sihleli. Buti siyakukhumbula. Nake ndikukhumbula ngokuba nonithumi etyi. Univasisa iiteki zakho, univasisa impahla yakho, undibhatale ke nge-R20. Undiqeqeshe. Uba nondixelela into yokuba mna noPinini sesizifunda incwadi. Iva ke mzukulwana kaRhadebe, siyakuthembisa into yokuba siyakuzenza ezo zinto. Nangona ungasekho kweliso lenyama, kodwa sona isithembiso siyakuthembisa into yokuba